au niveau du vent, eh bien la situation s'est nettement améliorée, donc pas de problème. Vous le savez, on vous l'a déjà annoncé. Le seul problème que nous pouvions avoir, c'est la force du vent, puisque en cas de pluie, le spectacle peut encore avoir lieu. Bien, il ne pleut pas actuellement au rond-point de la porte-horloge où il y a déjà un peu de monde. Il y a du vent, mais juste ce qu'il faut pour ne pas gêner donc le spectacle. Et la porte-horloge, vous la voyez juste derrière moi, eh bien, elle est prête à accueillir son embrasement donc de Noël, avec demain la grande parade qui se prépare également et le grand spectacle Gueule d'ours. Alors, vous qui nous suivez sur ce Facebook Live, eh bien, on vous donne rendez-vous donc pour 19h30 pour ce grand spectacle donc de l'embrasement à la porte-horloge. Ça va être de bonnes fêtes de Noël malgré la pluie. Vive l'embrasement de la porte-horloge. Merci beaucoup, monsieur le maire. L'embrasement de la porte-horloge est un rendez-vous traditionnel maintenant. Bon, c'est la première fois que nous ferons sous une grosse averse, il faut bien le dire. Allez, on va compter. 5